إذاعة منهج النبوة لنشر دعوة السلفية في غينيا والسنغال وموريتانيا، أوروبا وأمريكا، تقدم لكم شرحا بلغة الفلانية لكتاب الأربعين النووي للإمام الحافظ النووي رحمه الله تعالى. قد قام بشرح هذا الكتاب بلغة الفلانية أخونا الفاضل أبو عبيد عبد الله جبريل اللبوي، حفظه الله تعالى. الحديث 28، عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Idan, haa jooni en jokkito deftere men nden, ɗum woni Al-Arba'in An-Nawawiyya lin-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Oo ɗoo hannde ko janngiten ko hadiis 29ɓo on. Ɗoo hadiis ko hadiis moolnaaɗo mo tawata Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waajike e muuɗum, e makko, waajike e makko wondiɓe makko ɓen radiyallahu anhum. Idan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam كان يتخول أصحابه بالموعظة خشية السآمة منهم. Tawi ɓe laatike hiɓe suɓa e ñalaaɗe, wonaa kenenje ka ɓe watta, ka ɓe waajotoo wondiɓe maɓɓe ɓen, fii wata ɓe haaɓu. Idan naa soondo kala soondo woni ko ɓe waajotonoo wondiɓe maɓɓe ɓen. Idan ko kenenje, kenenje, fii honno fii wata ɓe haaɓu waaju ngun. Idan ko ɗum waɗi, kadhalika Abdullah ibn Mas'ud, o ñentini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɗum ɗoo. Tawi o waajotono wondiɓe makko ɓen alkamisa kala. Gorko goo ari inni mo, "A, menen dey, meɗen yiɗi ko wonɗaa e waajaade, ɗum no wela men. E sinno hara a waajotono men ñande woo ñande." O inni, "Haray ko nii mi yi'iri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no gerda, ko haɗi mi waɗa ɗum ko fii wata on haaɓu." Nde wonnoo jamaa on, si a soono ɓe e saa'i hiɗa wolande ɓe, haray arma ka ɓe haaɓa ko wonɗaa kon e wolde. Amma tawi kenenje, kenenje, ɗum ɗon haray ñiiɓay e ɓerɗe maɓɓe ɗen, tentino tawi maw'iza on ko baliiga, wano no ardinoo e ɗoo hadiis. Idan, o inni, "وعظنا رسول الله", waajike men. الوعظ هو التذكير المقرون بالترهيب أو الترغيب. Ko wi'etee wa'az, maanaa ko ɗoo anndintinande takkondirnde e hulɓingol, kañum e rerɗingol. Ko ɗum wi'etee al-wa'zu. Wa'zu ɗum non ko matlub, ɗum non ko ɗaɓɓaa ɗum. Nde wonnoo Alqur'aan, "وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا." إذن يعظ الإنسان أصحابه فيما يتعلق بالله وبالجنة والنار والحساب إلى آخر ذلك. Ɗum ɗoo fof ko piiji ɗaɓɓaaɗi, ko piiji nafayɗi. "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Idan ɗum non ko piiji nafayɗi gomɗinɓe ɓen. Maw'izatan, nokkeeli goo no ari baliiga, nokkeeli goo ronki arde, kono karamokooɓe luga ɓen, ɓe innay maw'iza, maanaa so tawii huunde waɗaama tankiir, nde waɗaama nakira, haray no jogii ton piiji goo ɗi faamoton, ɗi faameten, no ara nokkeeli goo tawata ko fii mawningol huunde nden. Maanaa maw'izatan, donc nakira, maanaa awa baliiga, hay so tawii baliiga on araali, fii kala o ari e riwaayaaji goo, kono ɗoo haray en faama, ka waɗɗon tankiiru lafzu, o lafzu maw'iza, ka waɗi mo ɗoo nakira, yen faama ɗon maw'izatan baliighatan, waaju yottiingu, tawata fiyaake mum hino mawni, woni ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waaji wondiɓɓe maɓɓe ɓen. Sabu honno woniri maanaa ko maw'iza baliiga? Ɗum waɗi haa sabu wajilat minha alqulub. Sabu on maw'iza ɗon hakke man ko woni baliiga ko o yotti, ɓerɗe ɗen huli sabu makko. Khaafat, wajilat maanaa khaafat. Khaafat minha alqulub. Ɓerɗe ɗen huli sabu ngun ɗon waaju. Ɓay ni al maw'iza ko at-tazkiru al-maqrunu bit-tarhib, hulɓingol, sabu hulɓingol no ton, haa ɓerɗe ɗen huli. Wa zarafat minha al-uyun, sabu ngu ɗoo waaju, zarafat minha, maanaa bi sababiha al-uyun, minha on ɗoo min ɗoo ko sababiyya, na minha al-qulub, bi sababiha al-qulub, bi sababi al-maw'iza, sabu ngu ɗoo waaju yottiingu e ɓerɗe ɗen wulli. Ɗum ɗoo holli quwwatu e ta'thiri maw'izati nabi sallallahu alaihi wasallam fil ashab. Tiiɗugol battingol waaju Annabaajo sallallahu alaihi wasallam e ɓee ɗoo wondiɓɓe. Ɗum ɗoo woni wo tawi neɗɗanke on wonɗo e waajaade on ko mukhlis, ko laɓɓinanɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Tawa ka ɓernde makko woni iwde yottoo ka ɓerɗe maɓɓe. Ko ɗum waɗi goɗɗo ari ka Al-Hasan al-Basri, o tawi Al-Hasan al-Basri no e juulirde, goɗɗo no waajaade. O gayni waajaade ko Al-Hasan al-Basri inni mo, imma an waaj, min miɗo nawni walla hiɗa nawni. Goɗɗo e men no nawni. Imma an waajoto no nawni, maanaa ko wonɗaa waajaade kon alaa iwrude ka ɓernde maaɗa. Maa hara ko min nawni, ko wonɗaa waajaade kon yottaali ka ɓernde an. Imma aɗa nawni walla miɗo nawni. Si naa ɗum tawi waaju ngu iwri e ɓernde, ngu haani yottaade e ɓernde kadalik. Idan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko no woni ko siftornoo. Idan, o waaji ɓe waaju yottiingu. Waaju yottiingu no waawi wonde hara ko suɓugol mawduuji ko yewtata kon, hara no wondi e hulɓingol, no wondi e rerɗingol, hara naa mawduuji tata ɗi maraa nafoore ɗi tan ko ɗi addantaa mo wonɗaa waajaade on nafoore, tata ko sama kala e ko nanndi e mum. Ɗum ɗo laa yu'assir, ɗum ɗon battintaa e ɓernde mo wonɗaa yewtude on. Bal haray ko ɓeyta mo kon fijundaaru e puyndan. Kadalika hara ko mo wonɗaa yewtude on, hara konnguɗi ɗi wonɗaa yewtude ɗi no yaadi e makko. Hara naa konnguɗi tedduɗi, ɗi tawata ko lugaaji tedduɗi, maa ɗum piiji suuɗiiɗi wonɗaa mo yewtude, ɗi tawata o waawataa faamude. Ɗum ɗo kadi watta waaju ngun ngu battina. Idan, ko bee suɓaa konnguɗi tawata no yaadi e mo wonɗaa yewtude on. Ɓe wonɗaa yewtude ɓen ko bee suɓaa ko yewtataa ɓe kon. No woodi yimɓe tawata ko a yewtuɓe konnguɗi tedduɗi, woɓɓe ko hayfuɗi, woɓɓe ko ɓurɗi hayfude. Idan, yaadaa dow e ɓe wonɗaa yewtude ɓen ka banngal haala, suɓaa konnguɗi newiiɗi yewtaaɓe. Kadalika, hara kadi juutaari panndi, ɗum waɗa haa ɓe haaɓa, hara kadi raɓɓiɗaari panndi, ɗum waɗa haa ronka faamaade ko wonɗaa yewtude kon. Ko yo hawru, naa yo juutu panndi haa ɓe haaɓa, naa kadi yo raɓɓiɗu panndi haa ronka e faamaade. Ko ɗum waɗi ɓe innay, "Allaa takuuna al-maw'izatu tawilatan e mumilla, wala qasiratan mukhilla." Hara naa juutu ɗum panndi waɗa e ɗum haa yimɓe haaɓa, naa kadi raɓɓiɗu ɗum panndi haa tawata ɗum ɗon waawataa yottinde ko faalaɗaa wowlude kon. Ko yo wonu hawru ɗum. Naam, idan ko ɗii ɗoo piiji watta haa waaju ngun battina e ɓerɗe ɓe wonɗaa ɓen e yewtude. Idan, sabu holli kadi ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓe, ɓerɗe maɓɓe nen hino ɗaatunoo, min khashiyatillah. Idan enen bi khilafina nahnu fi hadha zaman, e a waajoto haa ronka, ma anitine haa ronka, ma Qur'an jannge haa ronke, la tara bakiya, a yi'ataa wulloowo, a yi'ataa huloowo. Ɗum ɗoo haray, ɗum ɗoo ko maande, karamoko inay ko maande yoorugol ɓerɗe. Idan haray, nas'alullah assalamata wal afiya. En toro Allah subhanahu wa ta'ala hisineede e sifa ɗin non piiji. Naam. Ɓe inni, "Ya Rasulallah, ka Nelaaɗo Allah, ka annaha maw'izatu muwaddi'in." Idan nguu ɗoo waaju maa no wayi o waaju wonɗo e waynitaade. Sabu wayntotooɗo imma yahayɗo fii setew, maa ɗum sowuɗo wonde e mayde mum nden ɓattike, ko oo ɗoo waajotoo kon, o annditinta kon, haray goɗɗo goo annditintaa sifa muuɗum. Sabu kanko haray o wowlay piiji ɗi tawata ko o waaway ɗi yottaade e ɓernde on tigi nden. Naam. Idan ɓe ƴetti ɗoo kay wonde haray no shar'inaa neɗɗo fokkituɗo safar walla fokkituɗo ka wasiyotoo ɗimmo e mum ɓe wasiye yottiiɗo. Fa awsina, wona wasiyo men. Qala usikum bi taqwallah. Idan mi wasiyike on hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Fuɗɗori oo ɗoo wasiye, hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, wona ƴettugol waɗa ɗoftaareeji ɗin hakkunde muuɗum e lepte Allah subhanahu wa ta'ala, bi ta'atillah wa bi fi'li awamirihi wa ijtinabi nawahihi. On tigi waɗa ko Allahu yamiri ɗum kon, sela ko Allahu haɗi ɗum kon. Naam. Ɗum ɗoo. Wa sam'i wa ta'a. Mi wasiyike on kadhalika nanangol ɗoftanoo laamiiɓe on ɓen, liman ta'ammara alaykum. Laamiiɓe men idan al umara, nanangol ɓe ɗoftooɓe fil ma'ruf e ko moƴƴi kon, amma si ɓe yamiri ko boni, haray la yuta'una fi dhalik, haray ɓe ɗoftaake e muuɗum. Idan ta'a Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe accaari fii oo ɗoo wasiye woni wasiyagol wondiɓɓe ɓen fii ɗoftagol lamɓe. Sabu honɗum? No e muuɗum maslahaaji heewɗi yowondirɗi e aduna men on e laakhira men on. Yeebugol nden ɗon toɓɓere kadi no e muuɗum lorraaji heewɗi e ka aduna men e ka laakhira meɗen. No e muuɗum ɗoftagol lamɓe ɓen, no e muuɗum mooɓitugol jamaa on. E si tawii ko lamɓe bonɓe, idan laamu bonngu no ɓuri anngal laamu few. No ɓuri anngal laamu. Idan, no e muuɗum mooɓitugol nden jamaa on ɓe wona e ley konngol gootol. No e muuɗum kadaalika daranagol fii yamigol ko moƴƴi e haɗugol ko boni, tawi lamɓe ɓen daranike. Nde wonnoo lanɗo ko darantoo fii haɗugol ko boni maa yamigol ko moƴƴi no ɓuri ko gooto e men darantoɗen. Idan no e muuɗum kadi kippugol fii no hadduuji ɗin ñiiɓiniree, tawi ko lamɓe darantooɓe fii mun, ɗum non kadi hay ko golle lamɓe ɓen. Maa ɗum no jawle yimɓe ɓen hiwiree, no dambe yimɓe ɓen hiwiree, no ɓalli yimɓe ɓen hiwiree, ɗum ɗoo fof ko lamɓe waawi daranaade sifa ɗin ɗoo piiji, tawi laamu ngun ɗoftaama. Idan, ɗii ɗoo piiji fof no ko nafooreeji ɗoftagol laamu. Kono ko fil ma'ruf, ko e moƴƴi kon. Amma tawi ɓe yamiri ko boni, la yuta'una fi dhalika shay. Kono hollaa wonde ma hara hankadi en yalti e ɗoftaare maɓɓe nden few. Wonaa si ɓe yamiri ɗo bone, en ɗoftaako mo on ɗon bone. Amma no haray e piiji heddiiɗi en ɗoftoo ɓe, ɗi tawata ɗin ko piiji moƴƴuɗi. Innama ta'atu fil ma'ruf. Ɓe maaki, wa in ta'ammara alaykum abdun. Hay tawi no lamminike e mon. Ta'ammara, maanaa ko sighatu tafa'ala, tadullu ala al-quwwa, no tindini doole. Maanaa holli awa, no gasa goɗɗo inna tawi non jooni naa e laawol shar'iyankewol ɓe ardi ka laamu. Maanaa ɓe waɗi coup d'état e misal, haa ɓe laami, maa ɗum ɓe waru haa ɓe laami, ɓen no haray ko ɗofteteeɓe. Naam, ko ɗofte. Wa in ta'ammara, hay tawi lamminike e dow muɗum, yadullu ala al-quwwa, hay no ɓe hendori woo laamu ngun, hay tawi ko laawol harmungol awa, ɗum ɗon ko alayhi, ko e maɓɓe. Amma enen on ko fawi en kon ko en waɗu. Hay tawi ko e laawol harmungol ɓe hewtiri ka laamu, hara yuta'una fi dhalik. Ma dama ɓe hetti doole ɗen, naa fii maɓɓe wonde ndaarde ko fii maslaha jamaa hedditiiɓe ɓen, fii ñiiɓingol hoolaare nden e leydi ndin. Naa fii kamɓe ko ɓe waɗde ko. Ɗum non ko alayhim. No ɓe hendori laamu, ƴiƴe ɗe ɓe hibbi, e bakkaatuuji ko ɓe waɗde, ɗum non ko alayhim. En lannditaake ɗum non. Enen ko lantoɗen ko waɗɗi en ko immorde e ɗoftaare nden. Nanda son faami. Idan wa hakada. Idan hay tawi lamminike e dow mooɗon abdun. Nokkeeli goo abdun habashiyun. Nokkeeli goo abdun habashiyun mujadda'ul atraf. Hay tawi ko jiyaaɗo habashiyankeejo mo tawata tere muɗum fof hino taƴaa. Maanaa hara ko jaasuɗo mo tawata o timma. Hay tawi ko on ɗo woni ko laami on, haray ɗoftee mo. Ɓee ɗoo ɓe karma ko ɓe inni ɗum ɗoo ko ishaara, ko joopagol ka sakkirde zaman, wondema haray piiji ɗin ɗi jonnitoyte, e ɓe tawata ɓe hanndidaa e majji. Piiji ɗin ɗi jonnitoyte, ɓe tawata walla ƴettayɗi, ɓe tawata hanndidaa e muɗum. Sinaa ɗum, tawi ko anndaa kon ko laawol shar'iyankewol ngol rewraa, jiyaaɗo laamotaako. Jiyaaɗo laamotaako. Kono si yehii haa jooni, awa ɗum ɗon jamaa on anndaari ɗen ɗon ñaawe jooni, haa ɓe imma ɓe lamminii jiyaaɗo, maa ɗum o tawi jooni ko jiyaaɗo woni ko hetti laamu ngu, maa jaasuɗo, hay sinaa jiyaaɗo e misal, jaasuɗo gorol walla ko nanndi e muuɗum woni ko hetti laamu ngu, haray la nanzuru ila shakhsiyatihi, wa innama nanzuru ila mansibihi wa wilayatihi. Haray ko ndaareten ko laamu ngu o jogii ngun, naa en ndaaru zaat makko on. Sinaa ɗum haray en lorroto, lorren jamaaji hettiiɓe. Haray ko moƴƴere nden ko e wonu e ley makko, nananen mo, ɗoftoɗen mo. E amma non tawi jooni, tawi ko en suɓu laamotooɗo, en suɓataa jiyaaɗo. En suɓataa jiyaaɗo, haray ko en suɓu annduɗo fii laamu, hara kadi ko mo hinaa jiyaaɗo. Naam. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hay si lamminike e dow mooɗon jiyaaɗo, fa innahu, pellet ko woni, man ya'ish minkum, o innahu o haa ɗoo ko min damiru sha'an, maanaa pellet ko woni fiyaake on, man ya'ish minkum, kala on wuuruɗo e mooɗon, maanaa junnaaɗo ngurndan e mooɗon, fa sayara ikhtilafan kathira. Ɗum ɗoo ko hollugol e sidqu nubuwwati nabi sallallahu alaihi wasallam, goongol annabaaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe humpiti piiji aroyayɗi ɗin. Haray kala junnaaɗo ngurndan e mooɗon, o yi'oyay lurre heewuɗe. Ɗum ko sahaabaaɓe ɓe yi'i fewndo maɓɓe ɗen lurre ɗon. Fewndo ko feddeeji ɗin fuɗɗi yaltude. Kadhalika enen hannde kadi ɗen renti lurre fewndiiɗe ɗen. A yi'ataa ɗiɗo si wanaa hiɓe lurre. Idan, on yi'ay lurre heewuɗe. Haray famal makhraj, ko nun damal yaltirgal ngal en no lurre. Haray fa alaykum bi sunnati, haray mi wasiike on, ilzamu, maanaa alaykum ilzamu, mi waɗɗinii on yo on jokku, sunnati ay tariqati, laawol an ngol, allati asiru alayha fil i'tiqadat, fil aqwal, wa al af'al, fil muamalat, wa ghayri dhalik. Idan haray mi waɗɗinii on yo on jokku laawol an ngol mi woni ngol e yaarude e muɗum, ka finndeeji, e ka golleeji, e ka gollondire, e ko nanndi e muɗum. Ɗii ɗoo piiji fof haray ko yo on jokkan e muɗum. Ko ɗum ɗoo woni makhraj on, ko ɗum ɗoo woni ɓoggol dandayngol ngol. Naam, mo jogitike ngol. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Haray kadhalik, mi waɗɗinii on jokku sunna al khulafa, jam'u khalifa, wa hum alladhina khalafu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'dahu wa sasul umma. Ko ɓee ɗoo woni lontiiɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe yiilindiri mofte ɗen ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maanaa ɓe woni hoore mofte ɗen, ɓe ɗowi mofte ɗen ɓaawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni al khulafa'ul arba'a, Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Haray jokkee kadhalika sunna ɓee ɗoo. Nde wonnoo sunnatu haula la tukhalifu sunnata nabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna maɓɓe on lunndaaki sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Bal sunna ko ɓe woni ko e muɗum ko ɗum woni sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Haray jokkee ɓee ɗoo, maanaa haray, awa si lurraama haray narji'u ila fahmi sahaba. Ruttoɗen e faamu sahaaba ɓen. Si en lurri, en yi'i jooni e misal, en yi'ii jooni e misal hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, واختلفنا فيه. En lurri e makko, haray المرجع ماذا؟ Haray ko sunna, e wona faamu, fahmu sahaba, ko faamu sahaba ɓen no ɓe faamirno on hadiis, haray نرجع إلى هذا الفهم. Nde wonno kamɓe woni شاهدوا الوحي, kamɓe seedii wahyu on, kamɓe kadi woni ko anndi أسباب النزول, kamɓe anndi sifa ɗin ɗon piiji, haray ɓuri en ɗi anndude, haray نرجع إلى فهمهم. وعلى رؤوسهم الخلفاء الأربعة. Tawi ɓee ɗoo ɓe fotti e konngol, haray ko ɓee ɗoo woni ko jokketen e muuɗum. E on ɗon faamu. Naam. الراشدين, maanaa ko jam'u راشد، وهو من عرف الحق، أو من عرف الحق وعمل به. Rashid, maanaa ko feewuɗo, ko ɗum woni feewuɗo ko annduɗo goonga gollitiri. هذا هو الراشد. Maanaa ɓee ɗoo ɓe siftoraa ɗum ɗo, Nelaaɗo sifitori, sifi ɓe, sifi ɓe wondema ko ɓe راشدون, ko ɓe feewuɓe. المهديين، jam'u مهدي، o من هداه الله, ko on mo Allahu fewni. Maanaa fewnaaɓe, feewuɓe, fewnaaɓe, ɓe Allahu fewni. عضوا عليها, jogitee, ŋatee e dow ɗiɗo oo ɗoo sunna. Sunna, no Annabi صلى الله عليه وسلم، سنة الخلفاء. Holli wondema awa sunna maɓɓe on lurra, sabu woni عضوا عليها, ɓe innaali عضوا عليهما. Holli wondema ko ɗi gooti. لا خلاف بين سنة الرسول وسنة الخلفاء. عضوا عليها, jogitee e makko, gooto ضمير on, على السنة. Naam. Honno ŋatirton oo ɗoo sunna? بالنواجذ, ƴakkirɗe ɗen. Sabu ko ɗum, ko ŋatiraa ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri e haray tiiɗude e ɗi ko ŋatiraa kon ñiiƴe yeesooje ɗen. وإياكم, maanaa صيغة تحذير, haray miɗo rentina on, أحذركم، ومحدثات الأمور, maanaa miɗo rentina on nde piiji sincaaɗi. محدثات, maanaa ko ما ليس لها أصل في كتاب الله ولا في سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Ko piiji ɗi jogaaki lasli ka deftere Allah سبحانه وتعالى e ka sunna Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, haray mi rentini on ɗon piiji. Ɗum ɗon non ko في أمور الدين, ko yowndiri e piiji aduna ɗin, amma ko yowndiri e piiji duniya, ɗin ɗon ko embere nafoore mun e lorra mun kan. Tawi ko piiji nafayɗi, haray مباح, si ko piiji lorrayɗi, haray faye محرمة. أما المحدثات في الدين كلها محرمة. Nelaaɗo maaki, فإن كل بدعة ضلالة. Pellet kala bid'a ko ضلالة. Ɗum ɗoo bid'a moƴƴuɗo alaa. Ɓe inni haray si goɗɗo inni bid'a ko hasana, ko imma kon ko inni ɗon bid'a haray hinaa bid'a. Maa si ko bid'a haray hinaa hasana. No on faami? Si goɗɗo inni bid'a hasana, haray nden ɗon huunde ko imma hara naa nde bid'a. Maa hara ko nde bid'a kono naa nde hasana. Kono waawataa wonde bid'a hasana. هذا لا يمكن، لأنه مخالف للفظ النبي صلى الله عليه وسلم. فإن كل بدعة ضلالة. Kala bid'a ka nder diina ɗum ko majjere non. Kala majjere ɗum ko yiite woni ko naɓata joomum, نعوذ بالله من ذلك. En holli oo ɗoo ko hadiis moolanaaɗo, jogiiɗo wasiyeeji moolanaaɗi wonande on faamuɗo gollitiri ɗum ɗoo. Haray mo gollitiri ɗo, haray heɓay nafooreeji heewɗi e aduna makko e laakira makko. Mo yeebi ɗi, haray o yeebi aduna makko e laakira makko. E haray en moolo e Allah سبحانه وتعالى en non piiji. E daroɗen hannde kadi wa ɗoo haa e balɗe arooje. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزي أخانا الفاضل خير الجزاء. إذاعة منهج النبوة.